Oh iya, itu tadi kan nenek ya.食無咧？ Aduh. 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 五步啊。生五步頭啊。這个五步啊。泡泡五步正好食。絲絲，本身味緒強。還甘無？還甘無？煮包麵來食。還敢無啊？還敢激你龍哥無啊？你隻隻，你隻隻用運勢講不用跌啊！還敢來激你龍哥無啊？毋敢無啊？準無啊？把酸把辣啊！激到你龍哥。隻隻啊，你龍哥有个運勢講不用跌啊！啊，敢還用激你龍哥啊？佢恁敢用激呢？激个龍哥个烏白垃圾恁樣个呐！你乜毋死啊？該你乜毋死，用激呢龍哥烏白垃圾恁？呀，仰形來激个龍哥烏白垃圾恁啊？你乜毋分个龍哥罵你啊？分个龍哥罵你罵慘啊！罵到！貓看毋到路會走啊！佢啊，仰形來激个龍哥烏白垃圾啊！你乜毋分个龍哥罵你罵慘啊！ Nah, bapaknya ada makan. Apanya? Enggak tahu makan. Makan apa? Makan nasi kayaknya. Oh, makan apa? Orang masak mie, makan ikan asin. 罵到慘啊！罵到ampun啊！Ringo pakai sayur apa dia? Mana ada sayur? Ringo, mau makan kangkung nggak? Sini. Hah? Makan mie, ah, makan apa, Indomie? Nanti lah. Ini masak. Kalau gitu. Dah, simpan situ aja nasinya. Di sini aja. Jangan terlalu banyak, karena kalau 做阿爸个人啊，愛曉煮麵个來食个哇。會个來食飯啊，愛買个麵來煮咯，又分佢來食啊，佢坐毋食哦。該麼做阿爸个人嘛，做阿爸个人呢，無講，毋係講mementingkan diri sendiri啊。𠊎做隻阿爸个人嘛。Oi. Mau pakai itu kan? Mau pakai cabenya kan tak? Pakai. Pakai. Ini sama ada mie. Ai, belum bapak masak. Hah? Mie, oke. Langsung masak dua bungkus ya kah? Dicampur. Tapi beda rasanya. Itu rasa tai ayam punya. Tapi itu rasa tai kambing punya. Rasa tai ayam, rasa tai kambing. Mau yang mana? Masak dua-duanya ya. Masak dua-duanya. Masak dua-duanya aja. Tapi bumbu yang ini kasih papi. Ini ndak usah pakai satu bungkus bumbu ya. Alah, ini kasih papi yang. Untuk apa lagi, Beh? Dibuang. Dibuang jak, dibuang jak. Itu ndak enak bumbunya. Dibuang jak. Pakai telur. Pakai telur. Mana ada telur? Hah? Udah ada mie-nya ya. Mau ketawa dah kau nih. Minta telur lah. Orang udah ada mie wah, udah mau ketawa dah. Ini udah ada mie bukannya bersyukur, minta telur onta lah. Minta telur naga lah. Ini, Pak. Apanya? Masukkan itu, masukkan telur satu. Sini, sini. Papi ndak tahu masaknya. Mau masak sendiri kah? Masak sendiri. Oke, masaknya sendiri sampai masak, masak. Padi. Masaknya sendiri. Kalau mau masak sendiri, masaknya sendiri. 有夠強，佢个都係煮下。有夠好哈，有夠好，有夠強。有夠好，有夠強。係你个單儕曉煮食啊？有夠mantap jiwa啊！𠊎來，你這个冰格，你這乜乜乒乒乓乓，乒乒乓乓。Udah, itu airnya udah mendidih, Ringko. Ringko. Hei, kau ni masak ke apa? Masak lah. Masak. Ditinggalkan. Apa lo? Kau ni. Jago. Cepat masaknya. Nah. Oh, ni pakai telur lah. Ayo, apa? Makan telur dan berkotak-kotak. Aduh, 𠊎仰講，𠊎乜入厝來食。狗啊！ Mana mangkok telur? 煠了鵪鶉來食啊！有心，狗啊！啊，仰般來結个龍哥？啊，仰來結个龍哥？娘娘欸，个龍哥會結死啊！煠兩粒鵪鶉來食啊！狗啊！啊，仰般來結个龍哥啊？這一半乜有這一半啊！娘娘欸！食啊，這一半來。Orang mah lagi makan 這一半。 Apa namanya? Orang lagi makan 這一半，這一半啊，這一半啊，你知啊，你知這一半啊，這一半啊。 無。無知啊。 細火焦，細火焦。麼个天地都毋知。阿爸講个會麼个天地，天地又毋知啊吼。這一半啊，你巴沙這一半啊。娘娘欸。 Kue lepet. Kue jahit tu. Kue lepet. Kue lipit. Belepet. Lihat, ya. Lihat, lihat. Lihat, ya. 這麼个粄，娘娘，擘都毋開啊！一天樣黏人黏人啊！冤枉啊！Udah kah? Belum. 恁好食咧。哎，這粄蠻香啊嘛。你愛啥樣做个這粄哦，做到恁香哦。愛啥恁樣做這粄做到恁好食啊。 Pokoknya bintang, pokoknya lepet, lepet. Sama mu apa ni? Sama mu ba, sama mu ba di baga. 你聽𠊎講麼个啊？人係講若爸聽啊，若爸爸搣隻牙人，若爸爸敢去身去天兵天將、地兵地將个話，佢爸搣隻牙人。你兩班細曼地理子好，來交代若爸樣个啦，曼地理子兩班來交代咧，落肚哈。娘娘。乜細曼地理子想來交代啊，落肚來兩班來打尖了。真真啊！啊，你這都強，你就好罵。佢後裝你恁大，你樣hen。Eh, apa mentah-mentah? Itulah tinggi proteinnya, orang saya tinggi. Telur mentah tu. Dah, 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 makan lah. Yang, yang. 食生生生个春啊。真真。 真真啊。Tuh dia. Tahu sih ya. 食手佢哩哈，食手佢，我這粄啊，食食手佢，喲。Mau kan tak? Tak. Nggak mau, Pak, habiskan ya. 食手佢，食到佢手。 Eh, lemak ni kita ni. 食手愛煮麵，煠鹹春，裝大白飯來，食落去啊，食落去抽水目啊！毋敢係無啦，這飯啊。你爭500千兩千百幾，𠊎係𠊎多多鐳都毋會貴啊。百幾𠊎用買用這飯，你爭500千兩，係𠊎多多鐳啦，百幾𠊎毋會貴啊，買手啊。該个人買，人家無開你做啊，買你啊，買手啊。該係好食个東西，該个人愛買係啦。該个人本來買，買就無開你做。該食到好食个東西樣啊，愛手會買手去了，買手去。該个人啊，哎呀，買轉來啊。買轉來屋下裡攞，哎，你攞，等下食个就買，分買。 Pak. Apa nggak jadi gaji? Nanti lah. Makan哦。Sedap ka, 禮拜。你鴨春有兩天了啊？你白色了，你都鴨，飯鴨春，你青色个都水鴨春。娘娘，生春生到啊！鴨啊，一山係啊！討毋敢討，食毋敢食啊！一山都係啊！滷了啊！滷成手个春啊！那你都落嚟，還叫太太啦，滷鹹春滷了。佢兩班好像生發病个啦，日日生暗，日夜生个光啊，生春生到，咪生到恁多个春嘛，樣樣樣兩三隻死鴨仔，娘娘个春啊！討了啊，討暗本啊！討个春討到面得暗本啊！Dei, Ringgo. Ni nasi yang nenek cedokkan, eh? Ni ah? Pakai nasi ah? Pakai nasi, Pak. Mana? Ni nasi nenek cedokkan, eh? Jangan tuh semut. Mana ada semut? Baru jadi cedokkan. Lihatlah, lihatlah. Bawahnya, atasnya ndak, lihat ah. 你个春王，生生个春王啊啦。兩班食，恁樣啊，春王用生生食啊。娘娘啊！還用生生食啊！娘娘咯，老日本樣食个沙西米樣啊！該忒久還賰𠊎毋會食哦啊，𠊎就會食个新个。𠊎老𠊎就毋會食啊。啊，還會啊，食尾酒了。啊，那賣酒，賣放啊，放佢面啊，放佢面个就那想啊吧。認真哦，你兜人啊，賣哦，無食乜無賣哈，賣放佢面人啊。放面个就噗啊，就想啊吧。哎喲，兩萬搞到，你兜人啊。哎，被激死啊！這樣婆。佢問到𠊎鐳，𠊎鐳啊算入到啦。佢問到𠊎鐳係个算入用啦。買買買買買，到這下去到，每次用來食，噗啊，食个背後去。佢到𠊎鐳呢，天渣哦，佢到算入到啦。這荷蘭樹入到，在那裡熬了啦。認真啊，你兜人啊。係算入是吧？係个，係咧算入是吧啦？你炸你个就會爆先落了水，佢就緊到入樣个啦哈。該係毋係个，啊是大漢个細漢來，你兜人啊。無算个啊，無想个啊。該佢笑佢又高興又賣，賣，賣賣酒。該就啊，看到壞到又賣又來想个啦。你真真啊，你兜人啊。 Jenggo gajian makan Indomie. 吂，gaji 2 M 半啊，𠊎買隻線，油車大啊，2 M 半買下啦。領無加都還無領貴啊，無加領到還無20條啊，像半gaji般啊，2 M 半啊，真棒哦。做好个生死啊，叫死無斷都無夠，該大project會無到。Ndak itu kah? Ndak amis kah makannya? Ndak, Bang. Ndak. Ya. 一口渴哈，啥个春王啊？真真啊！佢感覺啥樣生生个春王，一口樣渴啊！佢感覺渴啊，一口未晒咧。娘娘，兩半死，恁樣啊。𠊎問佢會臭腥無啊？佢就講毋會啊，𠊎食分你看呢。一粒春王啊，就渴啊落嘴啊！哎呀！這樣滷个滷3日，3日正好食完。正經有時間，佢拍一定含笑含笑樣啦，啊，該慶食。啊，樣好食啊！這兜人啊，Itu motor siapa, Rangga? Itu motor yang mana? Motor yang dimiliki Rongsok kemarin. Oh, itu kah bodinya? Punya siapa nih? Yo. 念佢个，佢也無講去尞，無講去尞。佢lihat abang kau kerja佢，bantu-bantu abang kau佢。 Aduh, mati asam saya ni. 佢也無講去尞，佢也無講去尞，也無講去合伴。佢每日佢个做事，然後一下讀書轉，做到暗啊，做暗8、9點半、10點啊，每日啊。每日啊，該直做。該運，這sampah堆運賣無fit啊，賣到賣到，拿出來整。整，整，整，整，整，整好了，拿賣忒啊。啊，兩班搞到个。賣啊，轉，整，東西賣賣手，兜兜兜兜兜兜，兜好無fit也錯，又拿賣忒啊。啊，兩班來搞，啊，樣形。無皮無骨啊！Sampah堆運賣下轉啊，徛下轉啊，白蠟做白蠟，車骨做車骨啊，車頭做車頭啊，那轉係一五一十啊，手个車，該當該整啊，整啊，整啊有日無夜，整啊無fit一下錯啊，手拿賣忒啊。你講白通車了整了。該兜人个細貨每日啊，去尞啊，去尞啊，逐日把佢買拖累啊。好，賺上賺下啊。佢無，佢較單儕尋鐳，單儕尋，單儕揀，單儕拚，每日啊。佢無講去尞，佢無講去尞，過年啊，都還做事啊。過年都還做事啊，你樣个細貨兩班搞咯。Jadi. 過年啊，該兜人細貨全部啊，去尞啊，去過年啊，一切个gudang都會整無fit啊，每日恁樣整啊。正佢个變隻師傅啊，變神功。正等下無加一出，𠊎就會分佢个大陸出來正了。為什麼要流淚？流淚你沒有罪。等你同車个人買東西買齊齊來，兜手轉去，該个邊結在邊裡啊，邊哪裡開哦？該功夫打來了了，堵落，堵落打來吧，堵落打了，打出大路順啊，大路順打了了，愛打出中了啊，愛打去巴城啊，打去台灣啊，打去香港啊，打去日本啊。等你同車出來來。了啊，毋係叫買。你愛叫到等个人買東西來啊。个人無買東西來都毋曉兜啊，毋曉兜。這無變啊，無變啊。哎，毋係又分佢拖咯。又分佢用个鎖鏈去纏啊，又个拖啊，个纏啊，个雞雞手啊。隔5年落去，佢就會嚇死人了。隔5年落去，𠊎這兩條龍子啊啦。莫搞啊，隔5年落去時，𠊎這兩條龍子時。𠊎這兩條龍子啊啦。該氣勢敢新起來哈？隔5年个時間，該氣勢敢新起來啊？該時候，麼儕敢樣个，敢哪儕敢趁阿龍親个耳空，都該氣勢起來哦。這溫喜馬拉雅，喜馬拉雅東門插旗啊！佢插一份五星紅旗啊！有兩條龍子个班啊！這是我們中國人啊，用寫的啊！這是我們中國人啊！紅包龍蝦人啊！五星紅旗人，這是我們中國人，紅包龍蝦人啊！啊，毋係搞搞笑笑个啦。這係毋係用搞搞笑笑个話？該你講差毋多，差毋多，該人家學來時，佢人家學來時，佢人家指點問佢啊。你佢甲你地來啊。𠊎指問佢聽，佢打啥來人，你行喺度還輸佢啊？你行喺度還輸佢啊？𠊎也分佢開打啥來啊！你看你這趟車會滅掉啦！裝修啊，買個餅啊，買鐵桶啊，被裝個餅裝修啊，換修啊，換你當過你啦，毋知買東西很多啦，來鑽空啊！打理過了啦，又个氣管氣管了啊！這趟車佢整無fit，整賣14條人啊，這趟車啦。就係恁樣爭，就係恁樣擋，擋來擋去啊！又分拿，又分爭，又分裝kopling，又分爭裝kopling。Tuh, gitu kah Ringo pasangnya? Kayak gini lah dia. Hah? Kayak gini lah dia. Apa dalamnya masih goyang? Tak dibaut nih. Hah? Tak dibaut. Tak dibaut. Angga, ngapa punggung kau bintik-bintik merah-merah gitu? Kenapa? Gara-gara duduk di kursi waktu salon tuh. Oh. Bersejarah. Cari apanya, Pak? Buat apa? Di kantong bengkel sana banyak baut baru ya, Pak, beli ya? Hah? Apa, Nong? Bedak. Dedak. Dedak, bukan bedak. Bentar ya. Bentar, tunggu bentar ya. 細貨仔啊，賣項啊，賣項又賣粉啊，真棒啊！Apanya? Sini, meh. Nih, nih. Angga suruh ambil yang pendek-pendek. Hah? Angga suruh yang pendek-pendek. Ndak apa-apa, Pak ndak pakai lagi, kasih dia semua. Ah, nih, kasih ya. Bawa sana semua, baut ni jangan hilang, ini kan baut baru. Udah ditimbang nggak? Belum. Belum. Belum ditimbang. Tunggu lu, Om cari timbangannya lu ya. 無洗錢啊，洗錢美國了。做得大錢啊！錢係恁多，用大大隻个錢啊！這放落會無行啊！放落啊，無行个錢啊！因為該錢講百个來啊，你一兩个來放落去無行。我哋要。